Kurang lebih 1,5 jam dari Manado, akhirnya torang sampe di Desa Tincep, Kecamatan Sonder, Kabupaten Minahasa. Dan sekarang ini torang ada di destinasi air terjun yang kedua, yaitu Kengkang Waterfall atau air terjun Kengkang. Kira-kira sebagus apa pemandangan di dalam, family friendly atau nda? Mari iko pa kita terus. Nah, sesuai anjuran pemerintah, torang tetap harus patuhi protokol kesehatan walaupun di tempat wisata. Kengkang adalah nama suami dari pengelola kawasan wisata ini. Franky Kowaas, sang petualang dengan seribu nyali yang dikenal dengan nama Kengkang, adalah pecinta olahraga ekstrim yang berjasa sekali for industri pariwisata Sulawesi Utara. Di tampa ada beking sebagai dedikasi for Kengkang yang jadi korban gempa Palu berapa waktu lalu. Nah, depe enak kalo pasiar di sini, so tersedia fasilitas yang lumayan lengkap. Depe tampa bersih karena memang so dikelola secara profesional. Kong nyanda perlu mo bajalang jao le for mo lia aer terjun, karna ini tampa cuma pas di pinggir jalang poros Sonder Tincep. Nah, sob, di sini beda dengan yang torang pe destinasi pertama tadi. Di sini so jauh lebih bagus, jauh lebih teratur dibandingkan di Desa Kali tadi, pemirsa. Ada banyak spot foto, ada tempat makan begitu juga. Dan ternyata di sini juga, pemirsa, kayaknya ada resortnya di atas sana. Ini resort untuk sementara belum buka for umum neh, sob. Cuma for keluarga deng kerabat dari pengelola, sob. Sebelum turun ka bawah, mancu torang foto-foto dulu. Nah, sob, kalau mo lia memang depe fasilitas di sini so lumayan lengkap, lumayan bagus. Termasuk di belakang kita ini ada Kengkang Resto. Dulunya sebelum pandemi sering dipakai buat acara-acara, mau ulang tahun dan sebagainya. Bahkan bisa menampung kapasitas sampai 150 orang. Gara-gara pandemi, pengunjung di sini berkurang drastis. Dulu kata boleh sampe ribuan orang yang datang tiap hari. Oke, Sobat Kawanua, di sini ada beberapa spot for mo lia akang air terjun yang bagus sekali. Buat ngoni yang nda tako ketinggian, boleh coba di sini, karena di sini cuman besi-besi begitu, pemirsa, dan dia, torang bisa lihat pemandangan ke bawah. Jadi kalau yang tako ketinggian, lebih baik jangan di sini. Ada spot yang lain lagi di bawah. Tinggi air terjun Kengkang sekitar 90 meter. Depe air kaluar dari antara bukit. Sekitaran air terjun masih sama deng utang, memang biking segar mata kalu mo lia. Nah, sob, spot kedua yang kita bilang tadi, yang ndak terlalu ekstrim, di sini, pemirsa. Pemandangan yang bagus karena latar belakangnya adalah air terjun. Selain wisata alam, air terjun Kengkang le menawarkan wisata yang memacu adrenalin. Ada flying fox, ayunan yang langsung mangada ke air terjun, deng wisatawan le boleh coba rappelling atau turun dari ketinggian pake tali. Cuma sayangnya, karena pandemi, tampa wisata musti tutup lumayan lama. Hal ini yang biking pengelola so nyanda buka berapa wahana olahraga ekstrim. Kecuali tamu yang datang so bainfo dulu ke pengelola, pasti dorang mo sadia akang. Oke, itu dia pemirsa, air terjun Kengkang. Bandingkan dengan torang pe spot pertama tadi, di sini so lumayan bagus, depe akses bagus. Ini tempat ada di pinggir jalang, jadi ndak perlu mo trekking atau mo bajalang kaki jao untuk sampe di air terjun ini. Kemudian untuk fasilitas lumayan lengkap di sini, pemirsa, ada restorannya, ada depe rumah-rumah pohon begitu rupa di sini. Deng di sini juga family friendly, jadi boleh bawa anak-anak maupun orang-orang tua. Tapi untuk anak-anak kecil tetap harus di bawah pengawasan orang tua. Nah, abis ini torang mesti mo bapontar lagi ke tampa yang laeng. Kira-kira torang mo pi mana? Tetap iko pa kita, cuma di Bapontar.